Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Te kutila na mayo umufyashi wa cha mweo chonse uleshala ubuneke pa lwangalakati in the name of indalama nga mulefwaya okusanguka bafilende Babylon twala mipangile omusumba wenu uwakuti muleshala mufyo obuneke mweka mweka noti mwikale mu musumba omulima amachika emo mulesha amatako pansi emo mulebanunuka obubisana baimwe babanunununa imwe babanunununa imwe babanunuka. Ilya pono wakite bakulonga maseozi ilya pono ilya pornography ilya pono bakulekela kwa iyena tulekulopola fye koti kumatako bana mayo bonse Zambia tukakulopola koti kumatako twala kuimina chilende Babylon musumba wala ona ulo musumba tauli musuma sana wakwati ule tuchusha abasuma bene tabafwala tabendo gwamba. Take me wherever you want, you are very stupid, useless. Pompolion, nyangalakati, bumbafu. Tatwamile keleshe mulefula mchalo mwala ona ula generation ile isa mwala ona ula new generation must find a better Zambia. Not new generation isa isange bafilende nombelo bakunkuma mwali kunkuma Nelson pamensota mwakwata bafilende imwe mwebaona wile Babylon muli 7 days apa Zambia mwaliona ula muli 7 years baputimwe bakalingongo bakavwanisekete bachenda bwamba bakatete mwenda mwalimwa mwenda fya muli bamukabe ni abampia echo na miti lati bakatete mwenda mwalimwa abeneko balechulila bakashina abalume ukulalala pamasaka nechumwa kubafumisha tamwachishiba imwe bakatete mwenda mwalimwa mwaisa mukwenda mofye ukulalienda la mesha lutu bafi Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.